Kumwail unit. Sasken kupwur kamehlele de Sipita sas kautekin menseng o. Eri iet mahseno, me suwed kan sohte pahn mour, ahpw me pwung kan pahn momourte pwehki ar loalopwoatohng Koht. Apakuk 2:4. Sasken ahlan ah koul nampa 7. Kitail en kokoul. Ansou me sasken ahlan ansou kapakapen risihda, me Becky Sasi, Acting Senior en Weliandi Sasi de sansal. Sasi, pil mahsen, sasken mahsen. Oh Maing Siohwa Kaun Lapalap, me kapikdalahng sampah kiset, doadoahk de pilipil, ih sawas me ipwilda wasahn kohwahki sapwellimar kapikipik unsek. Me sang rahno, ahi piht, piht pwung me sansal pahn kupwuromwi, wiahki inou, nan es kaudok mwarar Maing Semes Koht. Kalahngan ih Maing Semes Koht nan kaisihda kis sang nah kies. Sen kak en pasehng kaudok en menseng de kapinga mwarar Maing Semes Koht. Kapingahki ihr wiepen koasoandi me pein ihr kasalehiong kis. Ke sen kak en kapwaiada, sen kak en kapingahki ihr, ke sen kak en perperenki ih duwen kupwuromwi Maing Semes Koht. Se kapingahki ihr nan es kak en kilang marain kapw en rahno, mese, oh ne kak en ehupene pahn kupwuromwi de kapinga ihr. Ke sehse peki eri sawas sang pwe komwi me wias Kaun, komwi me wias Soundoar, komwi me se wias soun silepas Maing Semes Koht. Peki ren pilipil kis rahno, kaweid kis, kamarain kis, kahluwa kis, nan es en ehuiong ihr, nan eri koasoandi rahno pwe soangen me sen wia en kak en kalahngan mwarar Maing Semes Koht. Nan es en melkahka, melkahka kaping kan, nan es en kepikep, de nan es en wadek sapwellimar mahsen, de rongorong ihr pwung me en pouse sapwellimar mahsen en menseng o, kupwuromwi kerien pweida Maing Semes Koht. Komw kupwurehng emenemen kis pwung me sansal, wasa me suwei sar, wasa me dipes sansal, se peki ren mahkikihong kis pwe sen kak en warehng, pahda kupwur, nan rahn unsek lella, lepek Maing Semes Koht. Pein ihr en kawehwehiong kis sapwellimar mahsen, pwe sen kak en wehwehki, pwe sen kak en audaudkihda, pwe sen kak en sek pwurehng pousehla irasi me suwed kasehn kis me soangen Maing Semes Koht. Kalahngan en ihr Maing Semes Koht, komw kupwure suwar men me se pasehng ehu mohngiong me pwopwoudahwei rehmwi nan isuhpene. Sen kak en pahda kupwuromwi de wia soahng pioner me kak en kalinganahla marain. In the name of the Lord Jesus Christ, the Son of Amen. Epwna Koht, kasenalana. Koht, Melkahka, namba. 180. 181. Ire 1, 2. Ansou kis me se kin alana esasi wasahn kaweid en rahno, ansou en Pwuhk Sarawi, esasi wasahn kaweid en rahno, e sansal sang nan Kadehde Mering, Melkahka 72:1 lel 14. Me minimin nan pelien pwuhk 816. Esasi oaralap me I tangdo esasi wasahn kaweid oh pil mahsanih pwung en Koht. Melkahka 72:1 lel 14. Esasi oaralap oh mangin esasi wasahn kaweid oh kapakapki nanmwarki. Ma kumwasehier Melkahka 72:1 lel 14, sasi en kin ehukipene en malamal me pil: Maing Koht, komw ketin padahkihong nanmwarkio pwe en wia kapwung ni duwen sapwellimomwi pwung. Komw ketikihong sapwellimomwi pwung pwe en kin kakaudkihda sapwellime aramas akan pwuhng en kosonned oh kahre. Paiamwahu oh popohl en kairada nan wehi et, oh pwungen kosonned en peseng ni wehi koaros. Nanmwarkio en kin ketiket me semwehmwe kan ni pwuhk pahr et, en ketin sewese me paisuwedlahr kan, oh ketin kasuwedi me kin kaloke irail. Sapwellime aramas kan kin audekiong komwi erein ketipin eh kin dakada wasa, erein maram eh kin kamkamaraini wasa kohkohlahr. Nanmwarkio rasehng keteu me kin mwerdiong pohn pwehl, rasehng pilen keteu me kin pwukiong wahnsahpw. Pwungen kosonned e kin peikamwahu nan sapwellime mwehi, oh paiamwahu oh popohl en kin poatopoat erein maram eh kin kamkamaraini wasa. Irepen sapwellime wehi pahn sang ni ehu madau lellahng ni ehu, sang Iupredis lellahng ni irepen sampah. Sohn sapwellime kan pahn kin poaridi mwowe, sapwellime imwintihti kan pahn kin poaridiong nan pwehl. Nanmwarki kan en pein oh en deke ise nanmwarkien Sipa oh Sepa pahn kin kihong mehn meirong kan. Nanmwarki koaros pahn kin ketin poaridi sang, wehi koaros pahn kin papah. E ketin kapinga me semwehmwe kan me kin likwerihong, oh pil irail kan me paisuwedlahr oh me oh semwehmwe kan. E kin doarehla mouren me paisuwed kan. E kin ketin kapitala sang nan arail kainoudepe oh irail kan. E kin ketin ketikihong ar mour. Kauno en kapaiada wasapen sapwellime mahsen. Sasi sapahl nah Melkahka koul kapw, kupwuren Koht. Kupwuren Koht. me ansou en padahk sang kaunda, pekihda ansou, ma minit ehu ke riau, ma I ren wia wenei kaiok, ngehi koasoia sapwellimen Kauno mahsen me sansal rahno, e mine nan sahso Kadehde Mering Melkahka 72:1 lel 14. Mwohn en doula ngehi wia ei wahu pak rehn Sises Koht, sangin kupwur kalahngan me en pwilikin kisasi sasinsek ehupene, pasipene mehsengih rahno. Senwere 7, 2023. Wauneki sasi acting senior, sasi sounpadahk Peliamwasi, lihkila DOD, sasi souleng, kalahngan en kumwasie mwasiahdo, sasi paspaspene, wia sasi kaudok. E sasi oaralap sangin sepin paru, en Senwere 1 e pil, kitail nannantihlahte mwo. Ih riau, kitail kasapahl kalahngan ong Koht. En kesiluh rahn, nanleng oh sampah en kepina Koht. En Senwere 4 e pil lingan en Kauno. Senwere 5 e pil duwen kupwuren Kauno. Aio e pil pwihn en ohl loalokong ko. Rahno aio pwe Sises wisikla nan tehnpas sarawi, pepdaisla. De rahno en pwe pwungen Kauno. Dahme sahsal nan sahs wasahn kaweid. Nanmwarki Solomon me wiahda pihpah kis, a sohpie nanmwarki, a e ese pwe a sohte pwe wiahda kupwuren Koht. Pwe e wiahda silkauki me pekipeki mwahnepeidan, pil dahmen nanmwarki me en ken uhdahn ken soahng koaros en mwahu, en poakepoake aramas pwihn paisuwed, semwehmwe koaros, pwung en wasa en ken pahrek meleilei, aramas koaros en wauneki ni. Pwe kahrehda wiawihla aio, sahs wasahn kaweid pwe Sises e ipwidi. Pwihn ohl loalokong ahla, eri kadarala ira pwe re en ahla, pekairkihda pwe en ahla pwe en kemehla. Kauno en pwe, ianahne raur men pwe soh, ma de kemehla. E koasoandi ehu, Kauno, e koasoandi, koasoandi, me en koasoanehdi deri, en kak en ahiahla de pweida. E sahs wasahn kaweid e pil, e soh, ansou me sahs e soh kapinga mwaren Sises Koht. Ansou koaros sahs en uhdahn kapikapinga. Pwe ih me Kaun Sises wia. E soh ansou e kommoal sang kapinga kupwuren Kauno Koht. E mour, e kin ansou koaros kahrehda Kauno Koht wiahki ni pwe ih me mahseno. Mahseno mine mwo mehkoaros. Soahng koaros en sohrala, imwisekla, mahseno sohte kak en soh. Sahs en kepkepkin sahs wasahn kaweid ehu. Pwe inenen kesempwal sahs en pwekada e wiahkin sahs me kaweid nan sounpwong keieu en pahr 2023. Ngehi pekipeki sahs sapahl wehin Aimo sahs. Pangin tohn ei sahs seri, sahs iang sahs, sahs peneinei, rie sahs, sahs nahto, sahs kaudok, mwaren Koht, pwe dahme sansal nan sahs wasahn kaweid, e pil nah pwuhk sarawi, sahs en pokonpene, ehuehupene, paspaspene de miniminpene pah kupwuren Kauno, koaros nah eh tehnpas sarawi me e kihkihdo pwe saisien keieu kaudok mware. Kalahngan en kumwail sohte, kalahngan en Kauno koaros sang en esingek en mour me saisien kak en konahdi de kapwaiada sasi kaudok en menseng. Pwe ngehi pwain oaralap, ngehi wiahki nei sawas, omw ne sasi sang kaweid. Kauno en kasailapala ahi kupwur. E kalahngan en kumwail sohte, kapakap mwahu. Saisien doula nan ansou en, ansou kesempwal ansou en kapakap. Saisiala nan kapas koul mwohn saisien kapakap. Koul namba 186. Kapakap en sang sasi wahu kan, wahnpoaron kan, sounpadahk kan, pahn peliamwas. Melkahka koul namba 189, irail. Kapakap ong sounkowa kan, elder kan, officer en mwomwohdiso kan, CE officer, CE koaros. Kitail sehse pali nan Melkahka 44:2. Pali nan ansoun kapakap ong Ien Alin, pwihn pwulopwul, sounpadahk en Sunday School, oh souleng koaros. Kapinga Koht, kitail en pali nan Melkahka 44:189, ire 3, 4. Kapinga Koht, sasi en lella imwin sasi kaudok en mehseng oh kapakap en Senwere 7, 2023. Sasal pwe e soh aramas ape pak mehseng oh de mehkot wia.